pasó, Yandri? ¿Está caliente? Y este es... Subscribe, hit that notification bell and like. If you want to see more videos. Oh, wow. I almost put that on fire. What? ¿Qué pasó, Yerelin? Almost push it on fire. ¿Qué tal tu comidita? Good. ¿Está bueno? ¿Te gustó? ¿Pero por qué te lo estás comiendo así? Tú eres lista, le pusiste 2 chocolates en vez de ponerle galletas. ¿Ah? Así, mira. Y Yendriel, ese es el último tuyo. Hot. Ooh, it's steaming. ¡Sóplalo! Oh my God. It's steaming. ¡Sóplalo! It's steaming. You can't eat it. No, espera que se enfríe un poco, que está muy caliente. Yendriel, eso se ve que está bueno, Yendriel. Ajá, Double ajá. chocolate, double stuff. Mom. Double stuffed chocolate. Ñombi, ñombi. Double stuffed chocolate. Yeyi. Cuan, cuan, cuan. Mommy, look at Hi, my Yeyi. Where's my s'more? And where's my chocolate? Yendriel, no more. ¿Dónde está mi chocolate? Tu chocolate. Tardaste mucho, bendito. Yeyi, bendito, ella tenía su dulce preparado y ella solo estaba calentando su marshmallow. Sorry, yo te hago uno. Bendito, y le comieron el chocolate. No, eso fue Bubu, porque yo saqué mi... Mientras Yerelin iba a calentar el marshmallow, Bubu atacó. vino un ratón y le comió el chocolate. ¿Cómo se llamará ese ratón? ¿Yeyi o Bubu? ¿Cómo? ¿Yeyi o Bubu? Bubu, porque yo saqué un paquete nuevo, porque no había... Yerelin, tú no puedes dejar nada ahí. There you go. Y aquí hay otro chocolate. Toma, dame. Jimmy, eso sí yo me lo como. Chu, chu, chu. Gracias, Yay. You're welcome. Hey, guys. Este es en mi segundo, creo. Guys, this is so tasty. Imagine my marshmallow explode. What if it dies? Hey guys. Mira, niño, tú acabaste de comer. I can't do that. Quédate ahí sentado. I'm a spectator, guys. Bye bye. Excuse me. Yendriel, Ay, creo que ya lo comí. eso llena. Notification bell and like the video. Yo me como eso, no me gusta. Los marshmallows. Ay, yo solo me como el chocolate. You will. I think This it's will be in your bed marshmallow. tonight. Ujú. Me gusta el marshmallow. Pero... Dame chocolate. ¡Ay! The chocolate qué? is soft. Un amor. ¡Ay! Nah, nah. ¿Qué? ¿Pero qué? Siento que se me va a pegar en el pelo. Ay, me están picando los mosquitos. Ay, a ver si le cae una cucaracha en la cara. Los mosquitos a mí no me están haciendo más. Ay, Mami, a verte gritando, Jimmy. Espero que te caiga a ti. mami, ma, Tengo que buscarla. mami. Yerelin, voy a ver que le caiga una cucaracha en palo ahí. Para verla Parece que evitando. Se parece que los mosquitos no me quieren picar hoy. Qué bueno. ¿Tienes comida? Si tú tienes comida, voy a coger Yerelin está calientito. Solo puedo usar este. Ay, yo no las quiero coger. Goodbye. No, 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 no. Mira, Yerelin, ese tiene chocolate adentro. No, a mí me gustan estos, a mí no me gustan. Los de chocolate que tienen adentro son buenos.
Pero ustedes me pidieron ese de chocolate y ahora no se lo quieren comer. Yo quiero más de otro. Look at the red stuff. The red. Ay, se me olvidó que teníamos. Un mosquito porque hay viento y el fuego también. Bueno chicos, hasta aquí va a ser este video. Espero que les haya gustado. Dedito arriba. Hasta la próxima. Bye, guys. And if y'all don't subscribe, guess what? Spider's gonna be on your bed tonight. Bye. Bye.